Diyos, marhay na banggi po sinugabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender ka na banal na misa. Paki-offer ilaag tabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Pamibi laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran ka nama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan at amanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka nama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan niyo po ang solemnidad ni Santa Maria, Ina kan Diyos, as in World Day of Prayer for Peace. Isabay po niya to sa tuyang Santa Misa ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Champ Navarro and family, Loveras family. Thanksgiving offered by AMEC for the dental 100% board passers offered by AMEC College of Dentistry. Thanksgiving offered by an anonymous. Thanksgiving offered by Virginia Pareja and Loreto Belista family. For Emily and children. Thanksgiving by Ernesto and Arlene Relucia and family. By Segovia Dental Clinic and Laboratory. And Thanksgiving by DMD Water Refilling Station. Special intention for Ralph Anthony Lacerna Bobiles, offered by Maureen Escota. Special intention offered by an anonymous. Special intention to find a job for their son, Bradley, offered by Marquez family. For guidance and graces, offered by Smart Speech Learning and Development Center. Special intention for healing of Leonidas David, offered by Mr. and Mrs. Jose Segovia and family. For the eternal repose of the following souls, for Luis, offered by Olaguera family. For Cheng Ching, offered by Kua Kimta family. For the souls of Jeremiah Sr. and Martha, offered by Loveres family. For the soul of Luisa Joshua, offered by an anonymous. For the souls of Luisa Joshua, Nicolas, Crescenciana, Cristobal, Edwin, Roberto, and all souls offered by an anonymous. For the soul of Arnulfo, offered by Mercy Ortega. For all souls offered by Virginia Pareja and Loreto Belesta family. For the death anniversary of Jose and for the soul of Yolanda, offered by Diana and Osumo family. For the souls of Nicolas,
Rosa, Manuel, and all souls, offered by Emily and children. For the souls of Roger Sr., Rosario, Jose, Dominadora, Manuel, and all souls, offered by Relucio family. For Matilde's Edith death anniversary, offered by Mr. and Mrs. Jose Segovia and family. And for all souls, offered by Segovia family. Banwaan ng Diyos, matindupan gabos, sinsarabay niya itong awiton, anawit sa pagpuon. Punan niya atuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran kanama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, papas sa Indo Gabos. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa Indo Gabos mga tugang. Marahay na bang ibang po, Father. And Happy New Year po sa Indo Gabos. Happy New Year. Sa Espiritu rin kagayagayahan, asin man kapakumbabaan, sa tuyang girumdumon, asin akuon, an sa tuyang mga pagkukulang asin mga kasalan, nga ni magkaani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa to mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa dagat kakulinoma, sa mga taong marayan mo, Ginoo mawika, inurok yawika, sila sa mawika.
pag-ibig kita. O Diyos, na sa mabungang pagkavirhen ni Santa Maria, nagwara sa katawuhan in mga premyo ninding sagkod na kaligtasan, itugot mo na mimibi kami, na mamatayan mi na siya nangangaji para sa mo, na huli sa iya magkanyo kaming mag-ako kan sayang aki, burabod din buhay. Siya na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, pinagpipresenta sa satuya ang benedisyon asin pag-ampon kan kagurangnan na ipinaagi kiya Aaron para sa banwaan kan Diyos. Himatayon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Pinagbuta ning kagurangnan si Moises, nasabihan si Aaron, sakaan mga aking lalaki kaini, na gamiton ang minasunod na mga tataramon sa pagbindisyon, kan banwaan ni Israel. Bindisyonan lugod kamo asin atamano ning kagurangnan, paliwanagon lugod ning kagurangnan an sa iyang lalawugon, sa saindo asin maugayan kamo. Mawilihan lugod kamo ning kagurangnan, asin tawan ning katuninongan. Nagtaram an kagurangnan, kung san bito nindaan sa kungaran bilang sarong bindisyon na banwaan. Nin Israel, bibindisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bindisyonan kita nin Diyos, hulita siya mahihirakon. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maherakon. O Diyos, kahiraki asin bindisyon ni kami. Paliwanaga sa samoan sa imong lalawogon. Tanganing maaraman kan bilog na daga an sa imong kabutan. Tanganing ang gabos na nasyon, makaaram kan sa imong kaligtasan. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maherakon. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon, asin mag-awit sa kaugmahan. Huli tamatano sa aninuhukuman nan mga banwaan, asin ang lambang nasyon sa daga, sa imong pinapaginotan. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maherakon. Pag umawon kalugod kang gabos na tawo, o Diyos, pag umawon kalugod kang gabos na tawo, bindisyonan kita nin Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo sa kinaban. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maherakon. Sa ikadawang pagbasa, inilaladawan ni San Pablo ang kapanoan kan panugang kaligtasan, asin man ang nakatagama sa satuya na naging mga aki kang Diyos. Ani kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Alagad kan umabot na ang tamang panahon, sinugo nin Diyos ang sa diri niyang aki, ipinangaki nin sarong babae dangan nabuhay sa irarom kang katugunan kan mga Hudiyo. Nagdigdi siya sa pagligtas kan mga nasa irarom kan katugunan. Tanganing magikitang mga aki nin Diyos, asin hulita kamo mga aki niya, sinugo niya ang espiritu kan sa iyang aki sa puso niya to. Iyan ang pinapakurahaw sa to nin Ama, Ama ko. Kaya ikabako ng uripon, kundi aki na nin Diyos. Hulita aki ka nin Diyos, ikaman, paramana. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
kagurangnan, mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghidali sindang nagduman, nakuha ninda si Maria, si Jose, sa kanumboy na nahuhulid sa bahugan. Kan mahiling kan mga pastor anumboy, ibinareta nindan sinabi sa inda kan anghel dapit sa iya. An gabos na nakadangog kan ibinareta kan mga pastor nagnaralas. Inigabos rinimpos ni Maria sa sayang puso asin pinagurup-hurup. Naghali ang mga pastor, nag-uumaw sa Diyos, huli kan gabos tindang nadangog sa kanahiling siring ng God sa binareta sa inda kananghel. Pagabot ka ni kawalong aldaw, sinirkonsisyon ang aki, asin ginaranan siyang Jesus. Ang ngaran ay tinawag kananghel, bago siya ipangidam. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na banggi sa Indo Gabos mga tugang. Happy New Year po sa Indo. Siguro kapos naman na lugar sa bilog na kinaban, nakapag-celebrar na kining pagsabat, kan bagong tahon siguro gabusman kita, pinagsabat ining enot na aldaw kang 2025, kay riba kan sa tuyang mga familia, kan sa tuyang komunidad, asin man kan sa tuyang mga namumutan. Actually, kadakol kan sa tuyang pinagsaselebrar ngunya na banggi, kasabay kan sa tuyang pagpuon, kan taon na ini, iyuman ang dakulao na kapistahan, solemnidad ngani, ni Santa Maria bilang ina kan Diyos. Idugang tapadigdi so selebrasyon kang World Day of Peace na pinag-institute kay ito ni Pope Paul VI kang 1967. Kaya, pati pangunyan, no? Igwa pa kitang ining 2025 Jubilee Year of Hope. No, kadakol kita na pwedeng pagatid-atidan. Kaya, magayon siguro na tauanin pagurup-hurup ining tulong bagay, base man sa tulong pagbasa na nadawog niya to digdi sa enot na aldaw kan sa tuyang taon. Ang pinaka-enot, ang mensahe kan enot na pagbasa hali sa libro kan mga bilang o kan mga numero. Asin ini sarong mensahe nin paglaom. Siguro iyo ini an pinagtataw sa tuya na pagurup-hurupan kan sa tuyang liturhiya, huli tapuon ngunyan kan panibagong taon. Asin ining formula nin pagbendisyon, magayon na pagpuon kan sa tuyang mga aldaw, ngunya na 2025. Nadawag niya to duman sa ino ta pagbasa, bendisyonan lugod kamo, asin atamado ning kagurangnan. Paliwanagon lugod nin kagurangnan, an sayang lalawgon sa Indo, asin maugayan kamo. Mawilihan lugod kamo ning kagurangnan, asin tauan nin katorinongan. Nya tataarog kay nang nadawog niya tong pagbasa. Saro paano sa pinaka-enot na ginigibo kan padi kay ito sa templo sa Jerusalem, iyo an pagbendisyon kan mga tawo pakatapos kan urual daw na pagsakripisyo asin iba pang okasyon. Asin sabi ninda, ang pagbendisyon na ini, garibaga in a way reward sa mga tao sa pagiging dayupot ninda sa tugon kan mahal na Diyos. Asin man sarong fulfillment kang bendisyon na pinagpromesa sa gabos na katawuhan sa paagi ni Abraham. So, kung ilingon niya to, in ancient times, blessings and curses were thought to have almost a physical effect. But sabihon, they caused what they said. Kaya kung sinabi sa imo kay ito, na lugod magkaigwa kanin mabungang pag-ani, nagtutubod asin na mamatian kan pinagsabihan, naigwa talaga siya din marhay na ani. So the same is true pag sinabihan ka, halimbawa may kaiwal ka,
Sinabihan na magkaigwa ka lugod na rinibong punggod dyan sa imong pandok. Pagmati kan tawo na napagsabihan kay ito, naigwasin dang buhay na punggod na nangaki inin mas dakul pang punggod. So araw kay ini ang blessings and curses kay ito. But for us, this blessing from the book of Numbers is actually a prayer. Sarong pagpangaji. Nagpapangaji kita that the Lord will bless us indeed these coming days, kang 2025. We pray that the Lord will keep us safe indeed and make His face shine on us throughout the year. Sabi kan sarong komentarista sa Biblia, this blessing actually stands at both the beginning and end of our life with God and this world. It describes Israel's preparations for leaving Mount Sinai and the continuation of its journey through the wilderness to the land of promise. This is actually a blessing for a journey. Sa pagbaklay, saktong-sakto mananggad, na para sa tuya, mabaklay man kita ngunya na taon, mapadagos na magbaklay, lalong-lalo na ngunya na taon, iyo ang Jubilee Year of Hope. As in, ang tema kang Jubilee Year of Hope, warang iba, manunungod sa pagbaklay. Pilgrims of Hope. Kaya magayon na hagadon niya ito mananggad ining bendisyon na ini, nalugod ining taon na ini, 2025, maging peregrino kita, ngin paglaom sa satuyang sadiri, asin sa satuyang buhay. Magayon so sinabi ni Pope Francis, sabi ni Pope Francis, these words of blessing will accompany our journey through the year opening up before us, because they are words of strength, courage, and hope. The message of hope contained in this blessing was fully realized in a woman named Mary, who was destined to become the Mother of God, and it was fulfilled in her before all creatures. Konektado. Pangadua, ang mensahe kan Ebanghelyo, sarong mensahe nin pagpapagirumdom. Ano man nangyari kang 2024, kung maugmaman iyan, o mamundo, o sakto lang, di matakot na suungon ining maabot na 2025. Meaning, we continue with life. As God continues to bless us with the gifts of family, of life, and every possible good gift. Siring sa Ebanghelyo na pinag-istorya sa tuya, kung sisay ang mga enot na nagbisita sa aki na si Kristo, mga pastor na nag-aalaga, kan sa indang mga karnero, kan pinahilingan kan anghel asin ibinareta ang magayuno na bareta, kan kapangakian kan paratubos. Anong pinagsabi? Anong pinaka-enot na tataramon kan anghel duman sa mga pastor? Di ka matakot. Do not be afraid. And through this solemnity of Mary, the Mother of God, that the church tells us that we should not be afraid. That we should prepare ourselves for the beginning of the new year by asking God and the Most Blessed Virgin Mary to come to help us. Kinakaipuhan na hagadon niya to kay Santa Maria, not just for today, but always to help us to live like people who have been renewed and are ready with her help to identify ourselves more closely with the teachings of the Church, of course, and with the commandments, so that we may follow Christ more closely. Iyo palang inian kahulugan kang solemnidad ngunya na aldaw, na iyo, si Santa Maria, ang sa tuyang pinagtatauan nin onra bilang ina kan Diyos, tagapagdara kan Diyos, sa iyang tulak,
Theotokos o God-bearer, pero gabus palan kita, iniimbitaran, pinagpapagirumdom, na kita man tagapagdara, kan Diyos sa buhay ta. Pero mapaisip kita, pero Father, ordinaryong tao man sa nabaga kita, paano man kita magdadara sa Diyos? And I think that is precisely the point. Sisay man pati na iba ang madara sa Diyos kundi kita. Despite kan sa tuyang pagkukulang, despite kan sa tuyang mga kakundian sa buhay, despite kan sa tuyang mga kakulangan as in pinagpapasan, iyo inian sa tuyang bukasyon. So pinaka-enot bagang step kan sa tuyang pagiging Katoliko, kung igwa ka mong picture kan sa inong pagbunyag, kan binunyagan kita, tinaraman kita, kan padi o kan diakono na nagbunyag sa tuya, maski na nga ni aki pa kita, na kita dapat maging padi, propeta, asin hade, siring kay Kristo. In short, mga tagapagdara kan Diyos sa gabos na aspeto kan sa tuyang buhay. Pangatulo, ang mensahe kanikaduwang pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Sarong mensahe nin pagpapaliwanag kan sa tuyang dignidad. Duman sa surat ni San Pablo, pinag-describe kaining apostol ang manunungod sa adoption niyato bilang mga aki ning Diyos. Saint Paul was reminding the community of Galatia as he is reminding us today, we must be free from the entanglements of this world. As in, ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos is so close that we can call Him Father, that we can call Him Ama, Papa. Iyo ini paano kung hilingon niya to, ang kahulugan kan Christmas. Bako ining Christmas tree, bako ang mga parol. Ang kahulugan kan Christmas na pinagsaselebrar niya to, patingon yan hanggang sa mga masunod na aldaw, na ang Diyos na nitawo. Tanganing kita na mga tao magheraskan sa iyang pagiging Diyos. The Word became flesh to make us partakers of the divine nature. Susugpo ini duman sa ikaduwang surat ni Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4. For this reason, why the Word became man, and the Son of God became the Son of Man, so that man, by entering into communion with the Word, and thus receiving divine sonship, might become a son of God. Sabi ni Saint Irenaeus. For the Son of God became man so that we might become God. Sabi man ni San Atanasio. The only begotten Son of God, wanting to make us sharers of His divinity, assumed our nature so that He, made man, might make men gods. Sabi ni Santo Tomas de Aquino. So iyo ini pala ang but sabihon kan Christmas. Bako sa nang simpleng pagunita, pagrumdom kan pagaki, kan sa tuyang kagurangnan. Araw pa lang kay ini ang tama kan Christmas sa buhay niyato. Nan sa tuya pala na ordinaryong pagkabuhay, sarong partisipasyon sa Diyos no na pagkabuhay. Kaya dapat na mapunan ta iningon niya na taon sa tamang disposisyon. Hagadon niya to sa satuyang kagurangnan na lugod ining mga masunod na oras, mga masunod na aldaw, semana, asin bulan, kang 2025, maging mga avenues na kung sain ang grasya kan mahal na Diyos, mas mamatian ta. Tanganing kita, mas maging dayupot sa satuyang bukasyon bilang mga Kristiyano. So, Lord, for all that has been, we thank you. And for all that will be, our yes to you. Sa Giraray, Happy New Year po sa Indogabos.
matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod kita ka, boss, nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Kagibok kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan sa Hesus Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan. Asinani laman, huli kan Espiritu Santo kay Virhen Maria, asinani tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin inubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa toka nama, asin mamuraway na balik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na asin kagtaunin buhay, nagikan sa maasin sa aki. Siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostoliko ang simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwatin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa kaibahan nin bilog na simbahan, asin pagkuyog kan kabutan kan Santo Papa, hagaduntan biyaya ni katuninongan para sa tuyang isip asin puso, sa tuyang mga pamilya sin sa gabos na banwaan, an sa tuyang simbag, Diyos din katuninongan, hinanyuga, an sa muyang pamibig. Diyos din katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Naan marhay na bareta nin katuninongan, ikapaabot asin ikapasabot sa gabos na katawohan. Mamibi kita sa kagurangnan. Naan katanosan asin karahayan nin kagabsan, an hanapon kan mga pamayon nin banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Naan taon na ini, maging matuninong, huli sa pagkaminuotan, asin pagtarabang-tabang. Mamibi kita sa kagurangnan. Diyos din katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Na mapauntok ang gabos na pasakit, mapara ang gabos sa mga pag-iriwal, mahali ang gabos sa mga maraot na buot, asin mapauntok ang gabos na garadanan. Mamibi kita sa kagurangnan. Diyos din katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Naan pagkaungis, masanglianin pagkamuot, an karatan, masanglianin katanosan, andaing ka pa pagpakilabot, masanglianin tunay na pagtarabang-tabang. Mamibi kita sa kagurangnan. Diyos din katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Sa tuya man pong giromdomon, at sa tuya mga personal na kagadan. Mamibi kita. Diyos din katuninongan, hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos, din katuninongan, linalang mo kami, asin tinubos mo kami. Nagpapasalamat kami sa imo, asin mapasamuy ang lugod, ang katuninongan ay winalat mo sa kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya, kanyo Eucharistia. Magpamibi ka o mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ay manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayo na nagpuon asin nagtapos kan gabos na marahay, warasan sa mo nagugma sa solemnidad kan banal na ina kan Diyos, nasiring na nagmumuraway kami sa kapinunan kan sa imong grasya, magugmaman sa kapanoan kay ni. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na mga kamahana dahing kasagkoran, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw asin magharubay sa imo, sa solemnidad ni Maria, ina kan Diyos, danay na Virhen. Ipinangidam niyan bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danay ang kamurawayan kan pagka-Virhen. Pinalakop niya sa kinaba ng liwanag na dahing kasagkoran, si Yesu Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumawan mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, at mga virtudes kan kalangitan na sinan mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa ugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ni ganagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluyib sagod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-arang na kami nagpapakinabang,
kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan bagabuhay liwat asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimimbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na pinatuhod kang Diyos no nakawalian na ngas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa,
na siya patunino nga sin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katulinongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyaan, kordero ko ang Diyos, si Yesu Kristo, ang tataramo na nanitawo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalab, mga umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Pamamibi kita. Kagurangnan, mogma kami nag-ako nin mga langit no na sakramento. Warasan na mimibi kami na ini makatabang sagot sa buhay na daing kasagkoran para sa mong nagmumuraway sa pagpayag kay Santa Maria, Danay na Virhen, inakan sa imong aki asin inakan simbahan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, an pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na ipinalaad kan banal na Espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na day kami mapagal, sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagud paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantener kan mga pasilidad kan parokya. Sa Enero 6 sagud 8, aldaw ng Lunes sagud Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro or sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo sa pagbendisyon. Lambang marhay na balaw gikan sama ni liwanag. Iwaras niya sa Indo an sayang biyaya sin bendisyon, as sinilikay kamo sa gabos na pagalaman sa gabos na aldaw kan taon na ini. Amen. Iwaras niya sa Indo an masarig na pagtubod, maimbod na paglaom, asin pagkamot na nagdadanay sa paman. Amen. Pakarahayon niya sa idong mga aldaw, himateo nan sa idong mga pamibi, asin tabangan niya kamong makaabot sa buhay asin kaugmahan na daing kasagkoran, Amen. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Advocate General, Happy New Year po sa inyo.